Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri preokupa ho kondisaun restu mortál veteranu sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Segunda ne'e, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri vizita Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi selebra Loron Nasionál Veteranus ne'ebé monu iha loron 3 fulan Marsu ne'e. Iha vizita ne'e, Mari Alkatiri hato'o nia preokupasaun kona-ba kondisaun restus mortais veteranu balun ne'ebé rai hela iha sala mortuáriu, maibé tinan barak ona seidauk halo identifikasaun. I mós restus mortais ke sira atu identifika DNA ba ita-nia erói sira balu. Ne'e mak ha'u dehan, demos rai hela iha ne'ebá, hein atu halo identifikasaun DNA, i la iha kondisoens hotu-hotu labele kahur iha fatin ida. Ne'e mós ha'u hanoin ne'e tenke haree didi'ak, tenke se restus mortais atu identifika ne'e presiza duni iha fatin ida ho dignu uitoan. Labele hanesan buat ida ke la iha valór. Ne'e ohin ita-nia eróis, ohin loron eróis nian. Ne'e ita tenke fó hanoin ba ida-ne'e, tenke hadi'a. Alkatiri mós husu atu tau restu mortais sira-ne'e ho di'ak no mós asegura katak prosesu ne'e hala'o iha ambiente ne'ebé dignu no respeitu. Antes ne'e, Ministru Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Oan Soru, deklara governu seidauk iha orientasaun klaru atu halo teste ba restus mortais kuaze 200 hirak-ne'e, tanba seidauk iha família ida mai rekere. Nune'e, governante ne'e prefere Ministériu Solidariedade Sosiál atu identifika no arruma hodi bá halot. Ekipa kobertura, GMN.